Inilah negeri tetangga kita, Malaysia. Dahulu dikenal dengan nama Negeri Tanah Melayu atau Malaya. Sejak ratusan tahun lalu, sejumlah kaum migran datang ke negeri ini. Mereka ingin mengadu nasib dan salah satunya berasal dari Banua Banjar. Konon kaum migran asal Banua Banjar itu setelah lama batanah banyu, baanak bacucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur, layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Meski terkadang aneh kedengaran di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka masih kental menggunakan dialek daerah asalnya masing-masing, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Keberhasilan dalam kehidupan dicapai oleh generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan hingga menjadi generasi para pemimpin Malaysia. Lebih dari enam orang menteri di negeri Tanah Melayu ini adalah keturunan orang Banjar. Dan lebih dari itu, orang-orang asal keturunan Banjar ini dalam kehidupannya tampak lebih bermartabat. Ada yang menjadi ulama, anggota parlemen, kaum cerdik pandai, sampai peniaga dan petani yang tangguh. Dalam laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia ini, akan kami turunkan salah satu hasil rekaman kami bertemu dengan seorang tokoh warga Malaysia asal keturunan Banjar. Pemirsa Banjar TV, hari ini kami ada di Teluk Intan, salah satu kota di negeri Perak, Malaysia, dan kami beserta rombongan hari ini bertemu dengan Bapak Haji Muhammad Amin bin Haji Nasri yang keturunan beliau asal Banjar, dan alhamdulillah di usia yang sudah sepuh ini beliau masih usia sepuh, sudah 70-an, masih bisa bercerita, berkisah tentang urang madam, artinya urang-urang tuha bahari madam ke negeri, ke Tanah Melayu. Nah, mungkin dari sebagian kisah ini dapat kena menjadi inspirasi gasan bubuhan banua kita, siapa tahu anak cucu kah siapa kah kawa madam kaya urang bahari, dan urang bahari nang madam ini rata-rata sudah bahasil baik. Dan di antara lain Pak Haji Muhammad Amin ini adalah menjadi tokoh ulama atau pemuka masjid di tempat ini. Nah, karena itu mari kita dengarkan dan ikuti bersama kisah beliau tentang urang bahari madam ke negeri Tanah Melayu atau Malaysia ini. Silakan Pak Haji Muhammad Amin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sahabat-sahabatku sekalian, mula-mula sekali orang-orang kita Banjar, dari Banjar, daripada orang Kalua ya, orang Kalua, orang Minang, orang apa nama, orang Alai kah, orang apakah itu kabilah. Tapi kabilah ini disebut dalam bahasa Arab puak, ya. Jadi orang Melayu di Melayu kita di Nusantara ini terdiri daripada orang Melayu, tapi kabilah dia atau puak-puak dia berbeza-beza. Ada Banjar, ada Jawa, ada Minang, ada Mandailing, ada itu puak, ya. Macam kita ni kira puak, disebut kabilah. Jadi mula-mula di Malaysia ni, setahu saya, saya pun lahir tahun 1939. Jadi orang yang dulu-dulu tu kita dapat jugalah sikit sebanyak. Asal usul kita ni daripada belah sana lah, belah Banjar ya, berhijrah ke sini mencari rezeki ya. Dulu melalui apa, laut datang ya. Mencari rezeki di Malaysia ni banyak tanah-tanah kosong, datang ke sini mencari rezeki. Kadang-kadang dia datang satu sarungan, jar urang Banjar lah. Satu sorangan, sorangan. Sorangan, datang sampai ke sini, dapat orang sini, kawin orang sini. Ia mencari orang Banjar jua. Ia kada mau mencari Jawa, tapi sadan ia mencari orang Mandailing. Nah, itu wahini, wahini, dahulu kada. Kalau Banjar macam arwah ayah. Nggih. Ia mencari arwah uma Banjar jua. Jadi kalau Jawa dia cari Jawa jua, kalau orang Mandailing dia cari orang Mandailing juga. Iya, iya. Dia tak mau cari. Itu dulu, zaman dulu. Jadi orang Banjar dia cari orang Banjar. Kawin sama, sudah kembanglah dia punya persaudaraan dalam kabilah itu. Kabilah. Jadi zaman itu ya, jadi berkembanglah di sini. Banyak orang Banjar kita berdiam di Batu Pahat, Bagan Datuk, Sungai Manik, Kuala apa nama, Kuala Kurau sebelah sana. Boleh dikatakan merebak ya, keturunan kita ini. Di mana haja kita boleh berjumpa. Bila anu kulaan, kulaan. Di kulaan ni orang Banjar lah. Sampai ditulis di apa? Di kaca kereta tu di belakang tu. Kulaan. Jadi tahu lah orang dalam tu orang Banjar. Tu dah. Jadi kaya itu pang ia datang kemari berusaha, berikhtiar, mencari rezeki, berniaga, berbagai-bagai, maka berkembanglah orang kita di sini. Lalu bagaimana menjaga hubungan antara keluarga-keluarga, kan terpisah-pisah. Ya, ya, ya. Banyak yang di negeri sini segala macam. Apa ada sudah pertemuan-pertemuan nang pian lakukan, apa pian adakan, badapatan, kula-kula tu? Iyalah. Masih hajakah ada nang kaya itu? Masa dahulu, masa arwah ayah bari, arwah uma bari, iya kada ada hubungan yang kaya ini. Nggih. Yang kaya ini lah. Nggih. Iya ada hubungan ziarah ke sana, mencari, Nggih. mencari keluarga yang hampir ya, yang jauh tu kada hingkat cari lagi. Nggih. Jadi itu pada masa dahulu. Nggih. Wayah ini kurang sikit lah, sebab keturunan yang lapisan-lapisan tu sudah kada ada lagi, kada diketahui lagi di mana, ya. Jadi macam orang yang ada lagi hubungan yang hampir, macam Mak Isa tadi, Cikgu Isa tadi, ia datang sana dia berjumpa. Nggih. Macam ka aku ni dah kada ada lagi. Nggih. Maknanya keturunan di sana cuma keturunan Banjar haja, makna keluarga-keluarga kada ada lagi. Kada pinandu lagi. Nggih. Kada pinandu lagi jar orang Banjar. Nggih. Tak Kenal dah tu dia. Suah lah pian bulik ke banua Banjar tu, artinya walaupun pian diranakakan, dilahirakan di tanah Melayu ni, suah lah pian bulik? Belum lagi suah menjajak betis ni ke sana. Belum lagi. Sebabnya kauzuranku ni hari tu ada Isa ni, Cikgu Isa ni olah rombongan hari tu tulak ke Banjar. Aku tapi kepingin nah handak tulak, tapi kauzuranku kada hingkat, nah, kada hingkat tulak. Ke Makkah gin, nah, dahulu aku rajin jua ke Makkah maulah umrah. Nah, tapi wahini akhirnya aku tulak ke Makkah umrah 2008. Nah, limbah tu kada tulak lagi. Uzuran aku, ada uzur dalam keadaan fizikal. Fizikal, fizikalnya kauzuran. Nah, cuma aku dapat maulah umrah dengan haji. Umrahnya 16 kali, hajinya dua kali jua. Nah, imbah tu kada hingkat lagi. Tahulah akan datang ni mun uzurku ni bulih. Nah, handak lagi. Handak lagi. Nah, 16 kali jua hingkat. Aku handak jadikan 20, kada sawat lagi. Nah, jadi rezeki ada. Tulak sana menghadap Ka'bah tu. Berdoa. Nah, tuan-tuan, kalau tulak ke umrah, aku padahkan di hadapan Multazam itu, ya. Tahu kan Multazam? Multazam tu antara pintu Ka'bah dengan Hajar al-Aswad. Lebih kurang sedapat jua. Nah, luasnya. Situ berdoa. Berdoa situ. Amun handak sugih, Berdoa sugih. Berdoa sugih. Nah, aku madahkan lah. Nah, disaru jar urang Banjar, disaru Allah Ta'ala ni 1000 kali. Hingkatkah 1000 kali situ? Kada hingkat, kada apa, di mana-mana pun boleh. Saru Allah Ta'ala, minta ke Allah Ta'ala. Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, urzuqni minal halal. Maknanya, ya Allah yang memberi rezeki. 1000 kali, jangan sekali aja. Nah, mun sekali aja, pamalar banar. Nah, 1000 kali. Ya. Hah? Pangulir. Nah, pamalar, pangulir, paan. Nah, 1000 kali. Ya Allah, ya Allah, beri aku rezeki, Tuhan yang memberi rezeki. Bagi aku rezeki yang halal. Urzuqni minal halal. Bagi aku rezeki. 1000 kali lah. Jangan banyak. Insya Allah diberi. Allah Ta'ala bagi. Kadang-kadang kada disangka-sangka, jar urang Banjar. Nah, kada disangka-sangka. Dalam surah apa, dalam, nah, ayat 1000 dinar tu, nah, adalah. Nah, tapi 1000 dinar tu jangan diandak di dinding haja. Nah, ada orang andak di dinding, kena Kada disangka-sangka. So, anu, kena rezekinya kada sangka datang. Kada bujur gitu. Dibaca gitu. Diamalkan. Sudah sholat. Nah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang patuh dengan perintah Allah, dia akan dikeluarkan daripada kesempitan hidup. Kada susah hidupnya. Tapi syarat takwa, patuh. Semayang jangan tinggal, aurat ditutup. Kalau bibinian, aurat ditutup. Ha, kita pun tutup ja. Ha, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tu yang kedua tu. Siapa yang patuh dengan perintah Allah, dia Allah beri rezeki kada diduga-duga, kada disangka-sangka datang, rezeki itu datang. Aku yakin sangat itu. Wah, alhamdulillah, kadang-kadang tangah minum kopi tu, bayari urang aku. Ha. Mau keluar duit. Dah bayar, Ustaz. Siapa bayar? Ada Pak Ji tadi, ada orang tu tadi, ada orang. Alhamdulillah. Berdoa pulang kita. Ha, berdoa, alhamdulillah, ajarakallah bima a'taita wa barakallah bima abqaita wa ja'alallahu laka tuhura. Itu orang sedekah kita, orang belanja kita. Mudah-mudahan Allah beri pahala kepadanya. Mudah-mudahan Allah apa? berkatkan hartanya yang ada di ia lagi, ya, dan mudah-mudahan Allah jadikan semua, waja'alallahu laka tu, bersih semua hartanya. Ha, itu doanya mun orang sedekah minum. Ha, ni ilmu lah bagi ni. Ha, pagi. Ha, itu. Jadi aku ini sadaya upaya, mun hingkat lagi melihat, hingkat lagi membawa tukar sini. Nah, aku bertugas berdakwah. Itu aja, baik. Pemirsa Banjar TV, setiap kali kita datang ke tuan guru, ke ulama, itu tradisi masyarakat Banjar adalah selalu orang yang datang diberi ilmu. Iya. Hari ini kita datang ke Malaysia, kita pun diberi ilmu oleh Pak Haji Muhammad Amin. Alhamdulillah. Salah satunya itu tadi mengamalkan yang 1000 kali tadi. Iya, iya. Mudah-mudahan warga Banua jangan hanya maandak tulisan ayat Quran di dinding, tapi menurut Pak Haji Amin Mualim, itu dibaca dan diamalkan. Diamalkan. Jadi tradisi masyarakat Banjar itu di mana-mana, kalau datang ke tuan guru mesti kita diberi amalan. Amalan. Dan di tradisi yang seperti ini nampaknya tidak luntur. Buktinya hari ini kita menerima amalan dari beliau. Kami mengucapkan terima kasih dan mudah-mudahan apa yang pian berikan tidak hanya mendapatkan pahala buat sampian, tapi buat kami-kami yang akan mengamalkannya. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Terima kasih pemirsa Banjar TV, sampai jumpa di lain kesempatan. Iya, iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Demikian laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia. Produksi bersama Ika Unlam dan Banjar TV. Sampai jumpa di episode berikutnya.